Conhecer a tempo, me foca Nico, dedo é mais que querer, me conambo top nan. Scooby, barra nega, degraciado, ba, me slogan. Black off, white, no mercy, me deixou nan. Me demo, check, riba, lab, dan. You're all a bunch of fucking assholes. You know why? You don't have the guts to be what you wanna be. You need people like me so you can point your fucking fingers. Only behind the scenes, strap gang, strap juice, strap cantica, cantica, puta bodei, o pienego. Strap gang, vai conta, ô. Strap in. Bananas, 31 January, você é um amor. Gang friends in the building, você é botanha, G6. Easy Money Gang também, DJ Crocs. Do Mai Bacoa, você é bananas, place to be. All, strap gang. Sério, não sei ainda, uá. Behind the scenes. Fireman, Say about the fake of real, hate of feel, bumper swag me team. Make a note on order, be a banker deal. Tanto para de me spoon, man, and to swap me team.